Над 3000 людей, это представители центральных, региональных и местных меджлисов, нависла опасность преследования в оккупированном Крыму. Кроме них есть еще 250 делегатов Курултая, которые выбирали этот самый меджлис. Что в дальнейшем ждет представительный орган крымских татар, в сюжете Эльвины Сидбулаевой. На время действия чрезвычайного положения Меджлис делегировал свои полномочия особому совещанию. Его ввели в апреле этого года. Тогда так называемая прокурор Крыма Наталья Поклонская начала преследовать представительный орган крымских татар. Отже, 8 членів Меджлісу кримського народу і пан Мустафа Джемілєв, 9 осіб, які і складають створюють склад цієї особливої наради, до якої Меджліс передав всі повноваження щодо прийняття відповідних рішень. До 10 лет заключения грозит членам Меджлиса в аннексированном Крыму. Не дожидаясь решения Верховного Совета о запрете Меджлиса, оккупанты начали наказывать его членов. Не очікуючи суду, засідання Верховного суду Росії, окремі члени Меджлісу були викликані до прокуратури, до слідчого комітету, Ільмі Умеров, Алі Хамзін, тепер сьогодні Еміне Авамілєва, і їм виносяться вироки місцевих судів щодо порушення відповідних статей Карного кодексу Російської Федерації. З сьогоднішнього дня здійснює відновлення цієї організації. Це вже йде кара від 6 до 10 років ув'язнення, а проста участь в таких організаціях від 2 до 6 років. Россия в очередной раз нарушила международное право, а именно Декларацию ООН по правам коренных народов. Адвокаты Меджлиса готовят иск в Европейский суд, говорит Рифат Чубаров. Ніхто не зможе заборонити через заборону діяльності Меджлісу, заборонити боротьбу кримських татар за свої права. За период аннексии Крыма Меджлис приостановил деятельность 6 его членов, которые сотрудничают с оккупантами. В 2014 году Меджлис лишился так называемых вице-спикера Госсовета Ремзи Ильясова, председателя комитета по делам межнациональных отношений Заура Смирнова и вице-мэра Симферополя Тифука Гафарова. Неделю назад разошлись пути Меджлиса с муфтием Крыма Амирали Аблаевым, его заместителем Айдером Аджимамбетовым и заместителем председателя Симферопольской райгосадминистрации Русланом Якубовым. Эльвина Сидбулаева, Эльдар Тарахташ, Заман, АТР.